Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass 2 yennayer 2023, le 2 janvier 2023. Nekcem deg useggas ajdid, aseggas amaynut, i wen-ttmenniɣ ad tesɛeddim di lxir d lehna, ad tessiwḍem akkit ɣer lmerɣub-nwen, aseggas ameggaz, bonne année, كل عام وأنتم بخير. Ihi akkagi, ad d-nawi akken nwulef taḥawact-nneɣ, isallen i ɣ-yeɛnan, ama di tudert, ama di tmetti, ama ayen d-nufa isallen, nesdukkul-iten-id, nettawi-ten-id. Ihi, akkagi ad nebdu s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen ɣer leqdic, mbeɛd imi, akken teẓram, wwin yemyuraren 7 yyam n rraḥa, 7 yyam n usteɛfu, uɣalen-d iḍelli n wass lḥedd ɣef tameddit di taggara n wass ɣer unnar umenzu n nuvember akken ad heggin i temliliyin i d-itteddun, aḥric wis sin neɣ la phase retour, anda ilaq ad cerwen merriɣet bac ad selken tarbaɛt di la relégation, axaṭer akken teẓram, la JSK, elle est mal classée, ad t-id-nesmektay daymen, ad t-id-nesmektay, axaṭer classée la 15e place, ass yeṣɛeb bac ad d-tuɣal, meɛna ncallah ad d-tuɣal. Ɣef wayakini ad yili aheggi, atan imḍebbren ttazzalen à gauche, à droite, bac ad frun kra n temsal, ladɣa le mercato, xas yeɛni ulac d acu i d-yeffɣen, donc le mercato ulac d acu i d-anonsi terbaɛt n la JSK ar tura, menɣir rrḥil n Ḥerrag, Menṣuri akked Sanogo, wikini ad yili dayen ad ruḥen, akken teẓram, Yazid Yarican, aselway n la JSK, iberreḥ-d, yenna-d belli ad ruḥen azal, ad iserreḥ azal n sebɛa yemyuraren, d acu kan, ad tkellef diɣenni, i tikkelt nniḍen, ad tkellef temsalt i la JSK ɣef ayen yeɛnan idrimen, axaṭer mi ara tserrḥeḍ i umyurar, il faut l'indemnisation. U diɣenni heddren ilaq ad d-awin tlata yemyuraren ifazen, nkukra kan ur ttawin ara akken xedmen uqbel, ttawin-d imyuraren nwa fazen, taggara nufa-ten au contraire, d nutni i d ineggura, ur d-fkan ara udem lɛali, donc ur ilaq ara ad ratin tikkelt-agi ma wwin, xas fkan idrimen, et encore, ilaq diɣen i lmizan, suffeɣ deg idrimen, axaṭer ttɣiman mbeɛd, ma yella ur ttwaxellaṣen ara yemyuraren, ad d-tawiḍ yiwen ad tweɛdeḍ, mbeɛd ur tettxelliṣeḍ ara, ad k-yeɛwej. Donc, ilaq ad d-awin imyuraren lɛali ara iqablen taswiɛt i wen-id-nniɣ, ḥercawet ɣef la JSK, tesɛa 12 tneqqiḍin, mbeɛd 15 temliliyin. Lweqt ideg, akken teẓram, CRB, ad d-smektaɣ kan le classement dagi, ad t-id-twalim, CRB, nettat 37 tneqqiḍin, nettan deg umkan amenzu, anda teɣleb la JSK s 25 tneqqiḍin i s-teɣleb la JSK. C'est malheureux, leɛmer i d-yeḍra wayakini, d ayen yessexlaɛen, meɛna espérons au moins ad tṣubi ur tɣelli ara la JSK. Aṭas lhedra i yetteddun di internet ɣef wayakini, ma amek ara d-yili waya, lketṛa n wid i d-yeqqaren nnan-d tura, bon, ma dɣa tekcem-d Mobilis, au moins ad tqabel tamsalt n tedrimt, diɣenni ilaq ad tt-id-yetbeɛ wayen nniḍen, bien sûr, de la gestion, amek ara tili, surtout sur le plan sportif, amek ara d-yili Miloud Ḥemdi, est-ce que ad yizmir i temsalt-akini, neḍmeɛ ad as-yizmir bac ad iqeɛɛed tarbaɛt. Akken teẓram diɣenni, le mercato, plus daɣen le stage à l'étranger. Yeffeɣ-d wawal belli tarbaɛt n la JSK ad yili tettheggi bac ad terzu ɣer tmurt n Ṭṭurk, la Turquie, ad terzu ar dihina, dinna ara texdem un stage n wazal n 17 n yum di Ṭṭurk. Llan kra qqaren i temdint-agi d-tettwalim ar d akessar-agi, qqaren-as Antalya. Waqila dihina ara d-yili le stage-agi n 17 n yum, anda neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal ad tqabel timsal akken iwata. Voilà, donc, d acu ara d-nini, heddren sya u sya, ad d-awin wa, ad d-uqmen wa. Pour le moment, rien d'officiel, ulac d acu i d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK. Menɣir les blessés, ma ahat ad d-uɣalen, gar-asen Suyad, Badreddin Suyad, netta iban-d ass-akini di ttṣawer i d-tefka la JSK, belli yuɣal-d ɣer les entraînements, ɣer uheggi, donc Suyad ad yili yeḥla. Au moins, il y a un élément, ad d-rnun wiyaḍ, ncallah, akkagi, axaṭer mazal, ayma tfuk le championnat d'Afrique des Nations, ara uɣalent trebbuyaɛ ɣer la compétition dagi di tmurt n Lezzayer. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef la JSK. Il y a pas grand chose d'autre a s-id-nini. Nenna-yas ad nexdem tadwilt akka ad tt-nheggi, quel que soit. Donc, voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣalet, ad d-nawit ɣef wayen yeɛnan ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ma d le classement, hata le classement, kun-ǧǧeɣ s le classement yakini ad t-id-twalim kan akkit, anda la JSK deg umkan wis 15, s 12 tnuqiḍin, zdat-s Paradou s 13 tnuqiḍin, umbeɛd Cclef, attan deg umkan wis 13 s 17 tnuqiḍin. Lmeɛna-s la JSK xas terbeḥ timlilit snat, ilaq Cclef ad texṣer snat temliliyin, wissen ma ad tɛeddi ar zdat. Voilà, malheureusement, ɣer wanda tessaweḍ la JSK. Espérons que tamsalt-akini ad yili la phase retour, ur teṣrat ara ladɣa les matchs dakini deg unnar umenzu n novembre, ur ilaq ara akk ad traṭi, ilaq ad ten-terbeḥ akk les matchs dakini, u ad ternu ad d-terbeḥ anda nniḍen, u ad d-tawi les matchs nuls, ma bac ad teslek i la relégation. Voilà, malheureusement. Donc, voilà d acu ara d-nebdu. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit isallen nniḍen. Isallen nniḍen ad aɣ-awin ɣer tama n Uqbu, deg Uqbu anda tettheggi temlilit n Uqbu, temlilit n l'Olympique n Uqbu, timlilit tameqqrant ara d-yilin azekka di Genduza, deg unnar n Genduza, anda l'Olympique d'Aqbu ad d-terzu ɣur-s la JS Ǧiǧel. La JS Ǧiǧel, akken teẓram, l'Olympique n Uqbu attan deg umkan amenzu, l'interrégion, interrégion centre, azekka c'est la 13e journée, d ass wis 13. Timlilit-agi ad d-tili ɣef ssaɛtin n tmeddit deg unnar Léopold n Uqbu. Donc, anda la JS Ǧiǧel d nettat i d-yettabaɛen tarbaɛt n Uqbu ɣer deffir. Donc, tettabaɛ-itt-id, ad wen-id-sekneɣ kan le classement. Le classement amek yella, akka d-tettbin dakini. L'Olympique n Uqbu tesɛa 27 tnuqiḍin, la JS Ǧiǧel tesɛa 24 tnuqiḍin, ma d Busɛada tesɛa 23 tnuqiḍin, l'US Berhum 22 tnuqiḍin. Bac ad tkemmel ad d-tali terbaɛt n Uqbu ɣer zdat, ilaq ad tessexdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ azekka. Tella ttṣawra i d-tessufeɣ l'Olympique n Uqbu di la page Facebook-ines, anda ttheggin bac timlilit-agi ad tt-rebḥen. Donc, voilà. Akka tettwalim, dakini i snat trebbuyaɛ nnulfant-d seg wass 1936, l'Olympique n Uqbu, 1936, la JS Ǧiǧel, Jeunesse Sportive Djidjelienne, di 1936, i snat yid-sent. Voilà, donc, d acu ara nini, dakini, d aheggi i ttheggin yimyuraren n Uqbu. Voilà, nettmenni-yasen, bien sûr, ad rebḥen timlilit-akini i ara yesɛun, bla ccek, azekka ad yeqwu dihin deg Uqbu umdegger ɣer wennar, bac ad walin timlilit-akini at Uqbu. Nwala kan ssuma ukeččum ɣer wennar, 200 idinaren, 20000, donc, ad yeqwu lɣaci azekka deg Uqbu bac ad walin timlilit-akini. Ad sen-nini, bien sûr, bonne chance et bon succès i Uqbu. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi kra isallen sya u sya, balak même ad awen-id-ḥkuɣ yiwet neɣ snat temseḍsa. Qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣaleɣ ɣer tteswira-yakini i tettwalim, yiwen iblireǧ i d-yersen s iḍelli dakini, dakini rrif lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, gar imezwura i d-yewwḍen daki i réveillon-nni, yernu seddaw-nni akya i tella yiwet tmeɣra n wid i d-yerzan ɣer dinna, bac ad uqmen, ad réveillonin, akken teẓram tteswira i wen-id-wwiɣ déjà uqbel deg umkan. Iblirǧen bdan ttuɣalen-d, axaṭer yeḥma lḥal kra dakini ɣur-neɣ, donc tessuɛed-iten lḥala-yakini, tessuɛed-iten lḥala n lḥamu-yakini. Mazal ageffur ur d-iwit ara daki ɣur-neɣ, d ayen yettxewwifen, yettxewwif axaṭer lqaɛa tuḥwaǧ aman bac ad teḥyu, mebla aman ulac, ulac tudert. Teẓram takini, teẓram belli imusnawen n ddunit merra yettqelliben, yettnadin ɣef tudert ar zdat amek ara d-tili, ttnadin syaki ar Mars, ar Meɣres, ar la planète Mars, ad walin ma llan waman dinna, bac imahat bnadem ad yerzu ar dinna, ma yezmer ad iɛic dinna. Donc ttnadin ɣef waman, aman akken ixleq Rebbi ddunit, kullec ixleq-it s waman, ma ulac aman, ulac tudert. Donc voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Tella-d tẓallit bac ad ṭelben Rebbi ad d-ifk ageffur ass n lǧemɛa-yakini, d yiwet lɛada anda i d-yettilin, i d-yettuɣalen di tikkelt ar tayeḍ, xeddmen-tt akkagi di tmura n yinselmen, bac ad ṭelben Rebbi ad d-isres ṛṛeḥma. Mi d acu kan ad d-iniɣ, d akini nekni di Tizi Wezzu, mazal yettili cwiya le gaspillage, le gaspillage n waman, lweqt ideg neẓra le barrage n Taksebt anda i d-ttawḍen waman ar daki ar temdint n Tizi Wezzu, d akini yettili le gaspillage, la ressource akini, imi nettwali, surtout di tṣebḥit, nettwali aṭas yessiriden, même les trottoirs-nsen, les commerces, des commerçants yessiriden les trottoirs-nsen, dayen icba-d Rebbi, d lweqt, lweqt ur iwulem ara ad ttṣeggaren akkenni aman, imahat ad tṭewwel temsalt, ad xaṣṣen waman kter. Xas yeɛni ad nesɛu nniya bac ad d-iwet ugeffur, wa ad ččaren les barrages, ad yeččar ubarraj n Taksebt anda i d-ttruḥun waman. Voilà, nettkemmil. Nniɣ-awen-id, début de l'année akini, nekkini, akken qqaren, je suis, akken qqaren, surfet-iyi, je suis de bonne humeur. Oui, ncallah ad tt-isdum Rebbi, je suis de très bonne humeur. Voilà. Llan wid i d-yettaḍsan yid-i, tanemmirt. Voilà. Donc, ad wen-id-ḥkuɣ timseɛreqt neɣ snat, akkagi, voilà, d yiwen iruḥ ar upatron-ines, yenna-yas, semmeḥ-iyi, yenna-yas, yeɛni, semmeḥ-iyi, d acu, uqbel ad s-yeḥku. Yenna-yas, d acu i tebɣiḍ? Yenna-yas, lḥaqiqa, yenna-yas, mačči d nekk. Yenna-yas, mačči d nekkini, lḥaqiqa, mačči d nekk. Yenna-yas, d tameṭṭut-iw i d-yennan, yenna-yas i upatron-inek, ad k-yernu ciṭuḥ deg idrimen. Ah, yenna-yas, d aya, yenna-yas, y a pas de problème, yenna-yas, wi d nekkini ṣṣber, ad d-steqsiɣ tameṭṭut-iw, rju s leɛqel, rju-d, ad steqsiɣ tameṭṭut-iw, ma teqbel ad ak-rnuɣ neɣ xaṭi. Voilà. Saḥitu. Saḥitu. Donc, voilà, d tagi d yiwet la blague. Tella yiwet n temseḍsit diɣen nniḍen, nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Nnan-ak, d yiwen iruḥ dans une librairie, imi yewweḍ ar dinna, donc, yufa aṭas n yedlisen, aṭas n les livres i yellan, yettxeyyir dinna, dɣa iruḥ-d libraire-nni ɣur-s, yenna-yas, ma tuɣeḍ-iyi awal, ad k-conseiller yiwen n livre ma tebɣiḍ ad t-teɣreḍ. Yenna-yas, d acu-t? Yenna-yas, twalaḍ wihina, i tettwaliḍ dihina? Yenna-yas, d netta i t-id-yuran, ah? Yenna-yas, acku fell-as d netta i t-id-yuran. Yenna-yas, d acu? Yenna-yas, ayernu atan ad d-yessufeɣ idlis nniḍen, neɣ un ouvrage nniḍen. Donc, yessufeɣ-d amezwaru, yenna-yas, ad k-conseiller wa, atan yetthegga ad d-yessufeɣ wis sin. Dɣa yenna-yas, amek i s-qqaren akka umezwaru-yakini? Yenna-yas, yura-d amek i tzemreḍ ur tettxelliṣeḍ ara les impôts. Ah oui, yenna-yas akka, yenna-yas, voilà, akka. Yenna-yas d acu? Yenna-yas i wis sin amek? Yenna-yas, yeḥka-d amek i d-yesɛedda 10 snin di lḥebs. Voilà. Voilà, donc, taseḍsit nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-rnuɣ tayeḍ, axaṭer s tefransist ɣareɣ-tent-id dakini. Ɣareɣ-tent-id dakini, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-rnuɣ tayeḍ neɣ xaṭi. Non, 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 non. Rjut, ṣber ciṭuḥ. Ulac. Umbeɛd ad d-nernu, tikkelt nniḍen ad d-nernu. Voilà. Rjut kan. Ulac. Non, ulac, ur ara tayeḍ akka yettɣawalen. Donc, surfet-iyi, ad neḥbes kan dakini. Voilà. Ah, tella takini, waqila. Nserj-d kan. Ah, non, xaṭi. Non, xaṭi. Non, ad neḥbes kan dakini, ha. Les blagues, ass-akini d aya kan. C'est à l'improviste i d-jebdeɣ tamsalt-akini. Donc, ur zmireɣ ara ad d-rnuɣ tayeḍ. Ad xeẓreɣ kan, peut-être, ad xeẓreɣ balak di la page Facebook la JSK, ma yella kra i d-yeffɣen akka di teswiɛt-akini, ad awen-tt-id-awiɣ, mulac ad neḥbes kan dakini. Balak kan ad d-smektiɣ ayen yeɛnan le championnat d'Afrique des Nations, ad yebdu ass n 13 akini, donc ad yebdu ass n 13, voilà, ad yebdu ass n 13 akini zdat-neɣ. Donc, akka d-tettwalim d les groupes dakini, Lezzayer teɣli-d ad turar nettat la Libye, l'Éthiopie akked le Mozambique. Donc, le groupe A, le groupe B, la République démocratique du Congo, l'Ouganda, la Côte d'Ivoire akked le Sénégal. Umbeɛd le groupe C, le Maroc, le Soudan, Madagascar akked le Ghana. Le Mali, le groupe D, nettat akked l'Angola akked la Mauritanie, tikini tlata trebbuyaɛ kan. Le groupe E, tlata trebbuyaɛ kan diɣenni, le Cameroun, le Congo akked Niger. Teffeɣ-d une polémique ɣef tarbaɛt n Lmerruk i icerḍen bac ad tekcem directement ar Qsenṭina s ttawil tmesrifegt. Lweqt-agi, akken teẓram, llan kra iɣeblan gar tmurt-nneɣ akked tmurt n Lmerruk. Donc, ad yili tamurt n Lezzayer tugi ayakini, bɣan ad d-kecmen, ad d-ruḥen akken ad d-ruḥent akk trebbuyaɛ nniḍen. Melmi d-wwḍent ar dakini, dinna l'organisation, elle prend en charge les déplacements normal. Donc, tarbaɛt akkenni n Lmerruk, imḍebbren n football Lmerruk, ad yili d nutni i yettelɛaben s les questions akkenni, amer d lebɣi ur t-xeddmen ara akkagi. D ṣṣeḥ, timura-nneɣ seɛɛunt iɣeblan n way gar-asent, mais ilaq ara yiwen ad yespusi les occasions am tikini. Akken teẓram nekni leɛwayed-nneɣ, akken yebɣu yili lḥal, atmaten ad nnaɣen n way gar-asen, ad frun, ad nnaɣen, ad frun, meɛna ticki ad d-kecmen iberraniyen, timura nniḍen, neɣ akka individuellement, ma ad d-ikcem uberrani, non, dinna ad ddaklen atmaten, kul yiwen ur yekkat ara ad yeɣleḍ neɣ ad yesseɣḍel gma-s, ur ilaq ara akka ad d-yili. Donc, c'est une bonne chose imi l'Algérie teqqim strict i temsalt akkenni. Kecmut-d akken d-kecmen akk wiyiḍ, ma ulac qqimet deg uxxam-nwen, il y a pas de problème. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ass-akini, d aya i d-heggaɣ, donc, il première émission n 2023. Ad iniɣ kan, c'est pas un direct, c'est un enregistrement. Xedmut-aɣ-id, amek i s-qqaren, les remarques-nwen, fkut-d les remarques-nwen ɣef wayen nxeddem, tpartajiwt ayennat, partajiwt l'émission akini sur Facebook d wanda nniḍen. U diɣenni xedmut, ur tettut ara ad txedmem j'aime pour bac ad as-tefkem lqima i tedwilt akini ara d-ittuɣalen, ara d-ittawin dima, ad d-tawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun anda yebɣu yili lḥal dakini di tmurt-nneɣ, mkul ass nxeddem lmejhud-nneɣ bac ad wen-id-nawi isallen akken ten-nwala de façon officielle. Ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Uzzu d les environs-ines. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Cukran, cukran. D Aqbu i d-tettwalim akka dagini. Wagi d Ǧerǧer, d tteswira ṭṭfeɣ-tt-id à partir de la région de Buzgan. Dagi d talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Wagi l'ancienne gare routière n Tizi Uzzu i d-yettbinen ar tama-yin. Wagi d le marché couvert n temdint n Tizi Uzzu. Dagini d annar umenzu n novembre, akka d-tettwalim dagini. Dagi d Tigzirt. Dagi tesbin-d taddart n Rǧawna. Dagi d la nouvelle ville n temdint n Tizi Uzzu, anda tettwalim téléphérique. Dagi i tikkelt nniḍen d Rǧawna i d-yettbinen ar dihina. Dagini d l'artisanat n temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Dagini le rond-point principal n temdint n Tizi Uzzu. Dagini d iɣuraf i d-izgan, plaṣa n tzemmurt. Dagini d yiwet n tebḥirt di tama n Buzgan. Voilà, dagini d ttṣawer n tmurt n Leqbayel un peu partout, wakini d aqerruy n Buyeɛla, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma cfiɣ fell-as normalement. Dagini d taddart uqerru n Buyeɛla i d-icebba Rebbi. Dagini d l'hôpital Balwa. Dagi d tamdint n Tizi Uzzu, tteswira ṭṭfeɣ-tt-id di Ḥerruza ar d awessar. Dagi tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Dagini d annar umenzu n novembre, asmi d-yettruḥ le public yeqwa. Dagini ussan-agi iɛeddan i d-yella, dagini aṭas i d-iruḥen bac ad ḥeḍren le Nouvel An. Dagini d la tour, wagi d abrid i d-yettawin uḍar, i d-yettawin la nouvelle gare routière d asawen. Dagini d taggara n wass deg unnar, surfet-iyi, temdint n Tizi Uzzu. Dagi tlemmast n temdint, akka tettwalim dagini. Kif kif, di Ḥerruza i ṭṭfeɣ tteswira-yakini, temdint n Tizi Uzzu, amek i d-tettbin. Dagi d yiwen n ubrid dinna, di Ḥerruza. Dagi yesbin-d Wad Ɛisi akked wayen i d-iqerrben ɣur-s. Voilà, tagi nɛedda-d nwala-tt déjà. Voilà. Dagini d la nouvelle ville, akka tettwalim, seddaw le pont-nni, la nouvelle ville. Wakini la descente de l'université. Dagi d talemmast n temdint n Tizi Uzzu deg yiḍ. Dagi dima di la nouvelle ville, rond-point du 20 avril, akka i s-neqqar zik. Tura c'est un grand pont i d-yennulfan dinna. Dagini yettbin-d ar tama-yin tazelmaḍt l'hôpital Meḥmudi. Dagi yettbin-d l'université Mulud Mɛemmri, Ḥesnawa. Dagi d amkan anda llan les feux rouges, la nouvelle ville, c'est les seuls i ileḥḥun dagini. Dagini d la placette de l'Olivier, tlemmast n temdint. Dagini l'autoroute n Tizi Uzzu, berra n temdint, voilà. Talemmast n temdint anda d-tettbin la statue n Cacnaq ɣer dihina. Dagi d abrid yettawin di tama n les Genêts. Neqqel-d ar umkan-nni, voilà, d ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu, wid n tissin mara twalam-d à peu près anda d acu i yellan dagini, les grandes places i d-yettbinen. Akka am dagini, yettban-d le quartier Les Genêts. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu. Wakini d annar n Buxalfa i d-ittbinen mebɛid, tteswira ṭṭfeɣ mebɛid, dagi deg yiḍ i temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Dagi asmi d-iruḥ le chapiteau-nni, le cirque Ɛmar, iplasi iman-is di tama n Buxalfa. Dagini akken twalam, donc, truḥ dayen la photo-nni. Tamdint n Tizi Uzzu tettumɣur, tettumɣur, voilà, twalam amkan akini icebbeḥ-it yiwen uqcic. Dagi d Aqbu, d Aqbu, nuɣal-d ɣer Uqbu. Voilà. Ǧerǧer. Ǧerǧer yessawel-d ɣur-i. Il en reste, bien sûr. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.